Öldü. Aa, yo, aldım kit, aldım kit, aldım kit. Ya adam da kule durgun da bu. Nuras baksan alıp kule atsın kusun. Kaktım, kaktım ananı. Oy. Bu videonun sponsoru BrigsBet компаниясы. Но никезе деген промокодпен сиздерге бонус берет. Сілтемесі комментарияда. Ассаламу алейкум, достар. Сіздермен бірге алты бақан фэмили. Мен Ноне, мен қасында Бакса Даник Нурас. Бізде жаңа режим. Бірінші рет ойнап жатырмыз. Бұл режимді видеоға лайктарыңды бастар. Қалайсыңдар, достар? Қалайсыңдар, достар? Йоу-йоу-йоу, қалайсыңдар? Сіздер режим. Короче, екі команда. Мен қасында Бакса бар. Мен қасында Бакса бар. Қарсыласта Даник пен Нурас. Біз Бакса екеуміз көлікпен тоқтамауымыз керек. Тоқтасақ жарылып кетеміз. Al Nuras ben Danik'te biz soğuk öldürmemiz gerek. Onlar finişke de jürüp barı görek olar. Zakadırım biz jenip ketti bizde ortasın. Joo, Danik, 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 Danik. Tak ödedik. Yeni bas baksa, yeni bas baksa. Dıgı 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 dıgı. Yangı jöveremiz lan. Yangı yok jöveremiz. Davay, davay, Nuras, delay, delay. Давай, давай! Нони, куда спешим? Достар, финишке жетейін деп отыр. Достар, но негізі қызық қарандаш өте өте мағыналы. Так, мен по-моему, мынақта финишке какой скилл! О-майо! Ага, Нурас тірісі ба? Ay yo mayo. Nuras kayda jüreğiz bunlar sonmen. Yangige. Ne? Baksa da ortada. Ya da meta megeşin, meta megeşin. Tupoy baksa sen Nurasты öldürgen edin qoy. Ya son aytdım qoy men. Ölmek qalan. Kişken, kişken aqtıda men. Sen tüy güdere oş, Nuras sel. La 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 la. Nurlan çıktı kaldırağan. Nime atıwatsınlar sendir? Biz ba? Gazı göresin bani. Базука ма бір бәлеме атып отыр ғой. Ой, мен ұстатқызбаймын. Бакса обиженный бала сияқты айтты, базука мен атып отыр. Мани өлдің. Өлдің. Өл! Қоровар. Яңгеге жібердім сен. Ал достар, екінші раунд жүгірушілерге изи екен. Даник пен Нурас бірінші рет жүгіріп бастағаннан соң оларға победа беріп салу мүмкін карта. Енді 4 победаға дейін енді олардың жол болып тұр. Пока. Пока. Пока деп қояды ғой. Пока, давай, пока, пока. Енді сау бол. Бакса. Видео бітпей ме? Сау бол деп отырсың ба? Оны пока деп отырсың. Пока, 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 чао. Папа. Я хайды мен қақты шам. Бүле, Нұрас тайды ғой. Так. Бәрекет. Бакса. Бакса, бакса, өмір сүр тупой. Аман қалдым, аман қалдым, нормал, нормал. Нони, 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 нони. Мечик. Анада секретті жерлер бар екен. Даник, лакер. Жоқ, нормально, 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 нормально. Жоқ, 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 жоқ. Ана хайуан күтіп тұр ғой мені, әди іші. Бегенде іші. Нұрас, екі жақтан дайындалып тұрш просто. Бакса, өліп қалдың ба? Нуп. Аналар ғой, ё-майо. Тоқтаға алмай, Даник, тоқтаға алмай, Даник. Нони, бәсе неге үндеме? Кедім үндеме, тұр дейді. Бәрекелді, мен үшінде тұққа қалады. Тұққа қалады, ең ол кайф қо. Ия. Контролды басы тұққа қалатсын ба? Ойдан кеттік. Жоқ, жоқ, жоқ. Нони, контролды басы тұққа қалатсын ба? Ия. Давай, кішкене. Контрол емес, просто аши. Просто мінесін и все. Минка алып кетіп отыр, ар жаққа қарай түсіп кетеді ше, Минка? Неге? Давай, хорош, хорош, хорош. Все, қойса, ондай. Хорош. Ай, Нұрас, таңалдық қойна дейді. Але, Нани. Баксы, баксы, мен миының ішке ана. Мартышка отырға, бақ, бақ. Әлі. Абитянымыз. Ба, жүгір, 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 Нұрас, әлі. Әлі. Аллилуйя. Бакса, сен мен алдайын деп тұрсың ба?
Давай, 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 жаа! Ё-моё! Ана путин істеп жүрген қараса көрін ба? Яхай, бақсына! Яй, тоқта! На, тупойна арғылды сегіп кеткен нәс бірде? Нәне сен дөңгелегін мен ұрады? Давай, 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 бақса! Да, нек қалды? Ай, бай, дайын дау. Ара, Нұрас, мен бұларды шаш шерем қазір. Ей, жазым! Мен осыған мініп едім жаңа бірден арғы бетке секіріп кеткен. Ай-о-май-о. Мен тактикамды істеп отырмын. Макса, қор-қор. Қазір жарлатпа, Макса. Дымда сенің тактикаң емес. Сондай ғой мен секіріп. Жоқ. А істеп отырған қара Макса. Жарласың ғой, тупой, тұра бермесе. Аа! Сәл қалды. Ей, неге жол жолмайды? Жай жүр да, өзі. Сен өлдің, Даник. Хорош, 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 хорош. Блин, а ну. Давай, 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 давай. Ну раз, ну раз, хорпа, каноник идет на. Ой, найс. А, да выжил до этого лом. А ну Бакса, ну как ты хорошишь? Бакса, хайдас, ну. Бакса, откуль движением на этого отца? Эй, бармен, мен, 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 мен. Уф, уф, уф. Так. Яй! Эй, Уэлдинг! Пиздец, ну я хирург. Бакса, бусай, ё-моё. Так, так, так. Эй, вот! Ой, хорош! О, котик! Жоқ, Даник, жоқ. Найс. Котик, котик. Хе-хе-хе, яхай! Дер. Одно не істеп жүрген қарсай. Так, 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 так. Пататанг-танг, дей ма? На жаха. Давай, Даник. Я тебя верю, я тебя верю. Чо, Уэлдинг? Мэ, ема, ну лакер оно. Скилл, скилл, скилл. Чок, чок. Дай демонстр просто. Хорор. Не, ну. Тош, дайн, тош, дайн, тош. Най, найс, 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 найс. Дайн тур, дайн тур, дайн тур, кет қама. Жарыл қалас, Максим, дайн тур, дайн тур. Короче, вот біз очередьпен дежурить етуіміз керек қой. Хорош, хорош. Логично, но? Тупай! Ё-моё! Бакса! Не стеваться си, она жақта, ема! Ой, арам! Ара, келді. Апара, келді. Ау-ау-ау! Найс, давай, алтыз. Ох, ема, но дыр-дыр. Делюкс таласын ба? На-на-на, слышь, пожалуйста. Он так. Уэлдинг. Но не уэлда. Ах. Ай, бәрі келді, нам нұқы енді. На делюкс бар ғой, на делюкс анды басқаша ма, ая? Жыжы, нам делюкс емес қой? А, делюкс емес, делюкс емес. Ол, короче, суда жет, еще ракетасы бар мәші ма, примерно. Ая, делюкс емес. Бақсамыз қайда? Да, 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 Нұрас, тұсайды. Бақса, походу, микрофон жұт қоған сияқты ма? Но. Не, ол жұт қоған ол. Бегелді, ой, бай! Так, әдемі, әдемі. Тойына, бақса түспейтінің қараш, алдап қояды бізді. Ай, хайван! Мони! Не? Не істеген түсінбедім осын. Мәә, чуть жұт қалды. Яңғы аттан көтуіне чуть жұт қалды. Ой, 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 хорош, Нұрас! Чуть жұт қалды. Блин, Баксанға тимей қалған орыш. Мә, ой, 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 чуть жұт қалды. Ааааа! Ха, өзі түсіп кетті, достар, қорғанды. Я, я, Нони, Нони, менде де түсіп кетті бағана. Сенде де түсіп кетті ма? Я, я. Міне, физика, достар, физика. Де, тетім қой анаған. Міне, дәл осылай тұрып қалу керек, достар, өзі ғыта мені лақтыр жоқ. Я, солғы, менде де сөйт түсіп қалды жаңа. Но, жолың болмаса түсіп кет еткенсін, жолың болмаса. Қасқара, Бакса өлді. Баксан скилу ғой. Давай, давай, го, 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 го. Өндемей отырып, бәрін ұрып отырмын. Мен айтып отырам. Ааа, бәрі келді. Достар, бірінші ойында Нұрас пен Даник жеңіске жетті. Екінші ойында Бакса екеуміз жеңіске жетеміз деген ойдамын. Бірақ Бакса сөйлей алмай жатыр. Оның интернеті қуып жатыр екен. Дискорд ода қосылмай жатыр. Так что... А, ничего, ничего. Кім тарту ой? Баксан, баксан. Лобби толпасам ше. Тарту ой? Бет! Тарту ой? Так, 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 сендерді қай қалай жұндырламыз. Так, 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 сендерді бар. Бакса, айта бакса. Бакса, ақты қалыптығы, но не саған қиым оғыр отталсыз. Не, ойнақ! Мә! Аяғым, аяғым! Ой, қараш, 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 қараш. В смысле, өлмедің? Йо, Мари! Нони,
Мен секірдім, кесем, мен аяғыма тигенің арқасында мен. Ба! Міне хана. Ба! Ой, красава, да, не гуды. Э, подарок негізі, бірінші раундта жеңдік енді. Мә, құры бар. Дай, Нұрас, енді сен тащи дейсің. Ой, Нұрас тащи дей алмайды ғой, басып. А, давай, ой, хорош. Мә! А, екі-екі жағы қалды. Е, соққандай болды ғой жаңа. Жүгіреді, жүгіреді. Абайла, мынақты абайла, мынаны ел атып. Е! Так, так, так. Да-да, бақса кетіп қалды. Смело, смело. Кет, сызу керек. Артқа мен қарап тұрмын, жүгіреді пока что. Жүгіреді, жүгіреді, келесіне мініп алу керек еді соған. Давай, давай, мін, олар ағар. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Анақта абайлашы, бақсы бағында мен өлтіргенде. Екеуміз жатқан. Құрындар ей! Абайла, бақсы келе атырып. А, жоқ, жоқ, келесі жолда. Ай, ой, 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 ой. Оне, қай жолда күтіп тұрсың мені? Ана, артпен жүріп отқа қарсыншы, давай, давай, келесі. Давай, давай, давай. Эй, Нұрас. Жүр, жүр, жүр. Эй, Нұрас, эй, Нұрас, эй, Нұрас, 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 Нұрас. Хорош, Нұрас, делай. Бақса, қайдасың, мұнса, қайда жүрсің? Абайла, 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 арт, эй, красота, красота, давай, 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 давай. Тұрай, тұрай, тұрай. Эй, абайла, ортаға мініп ал, ортаға мініп ал. Ой, ой. Бақса, жарыласың, қаз. Эй, ондай болмайды қой. Эй, обидно. Поражение бізге. Құмесе, сендерге поражение берді. Сендерге победа берді нақты. Ә, бақса, бақса, короче, біреу жарылса, екеуі де жарылып кетеді екен. Жоқ, жоқ, но не, бақса тура Нұрастың қасы тұрып жарылды, и Нұрас одан өліп қалды. Е, ладно, жүрек, ойнайық. Жарайды, достар, короче, жаңа раундта без понятия кім алған. Е, ал мына поч, но не, бізде ойнадық қой, но самолеттен уже непонятно болып қалды ғой, кім ұтқаны шы. Сол ғой. Но не. Ей! А, көдек бақса. Но не. Ха-ха-ха, түске деу, Нұрас! Мә, ой, ой, ноне дұралат дедің ой сен. Хе-хей! Ура-ма-ма! Жа-жа-жа-жа, ой-ой-ой-ой! Мә! Көтің түсі ма, ноне? Конечно, кирпичін зауыт тұстап көтін ма жерге. Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Ой-ой-ой! А, көтіпте. Эй! Так, не отрамс. Таник, жарл, жарл, жарл. Ойба! Ха-ха, кеттік ай, тупой. Яңгі ет. Так, жүгіру керек еді, мына жерде уақыт құртпайшы. Бәрекелді, Нұрас. Ой, нұпты. Бақсаға жауын, бақсаға жауын. Жоқ, жоқ, жоқ! Ой, ешек. Топ, топ, топ. Бәрін, ашып кетті. Айбай! Мен мәшім бүл батыр есі жұты. Ну. О-о-о. Охой! О, хайван. Жоқ! Хорош! Блин, чё за ошибка кетті менде, достар. Алдым да тұр ғой маған қарап. Нұрас, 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 Нұрас. Еп! Жоқ! Бақса, қарасай жан жағыңа. Нуп, ё, қарасай. Нұрас, я пахлопаю. Жоқ! Я бой, обыска так. Так, так. Ано, менге тұр ғой, at this moment, хенді хи фактов, дима. Эт, бәрекелді, Нұрас. А, көтікті. Абайла, анау, екінші ана қонды келеді. Дай, Нұрас, жүгірер, ана, ракетасын басады, Тони. Аха. Деп сіз өріп қолы. Ай, Тони! Жоқ! Көтік! Аяқ жағымды. Жоқ, бақса, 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 бақса. Оқ, қасымын. Не! Жоқ! Нұрас, тұрға, тұрға. Ой, Э, бақ қонау! Достар, мұна ваше есептермейтін ау ваше, әділетсіз қонау. Мен мұжып атырым, сен құлау атысында, Нұрас, бір кезде басқа жақтан ТПО кетіп баратсың ғо. Бақсын сүйетқан дұрыс емес қой? Не қылды, не қылды? Жарылды. Жарылды.
Жоо, болот. Болот, болот. Вот это несправедливо. Вот, вот, вот. Бакс, ну, вместо нам настоящий. Ну, вместо нам не по понятию. Мал, но не. Баксанка, бумайды. Қашан Баксанка болот. Достар, есеп неше-неше ұватқан білмейміз, короче. Ойнап атырық. Кім ұтатын көреміз енді әжірде. Бакса бізде... Криса. Новый название. Бакса. Бәрі келді. Қалда, бұқы тұрайым ба? Жүресі ма, Бакса? Құры бар, құры бар. Қазай істеп кеттім. Екеуін ортасына барып, жарлы өрегет ә, біріміз. Мәйін! Жәнім, Бакса өліп кетті базар жоқ. Бакстаны еңгі еже бердік, енді екінші салды. Екінші салды. Қайван, набетті жүріп. Сауызға енді, әдемлеп тұрып. Ааа, алып кетті. Адамды алып келе тұрған ау. Нұрас, Баксаны алып келетсің ғой сен. Қақтым ананы. Ой. Мониді қақтым, Нұрас. Иә, Баксаның денесі сенің машинаның алдында жүр ғой. Мә, қой, мен де кетіп қалған ол. Вел, тас, Нұрас. Мен ол неге? Ана неге тоқтамай отыр төбеге? Неге секіріп кетіп отыр? Акутекстан. Так. Тоқтамай кет. Е, ана Баксаның денесі жабысып қалған сен капотыңа. Ааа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 аa. Эй, өлемел. Баксаның денесі сенде жүр. Айбай, ей, мен жарламын қазір, ей. Бағын соқ мені, Даник. Соқ, ойбай. Даник, мен жарламын, соқ. Мен қайықтам, сен қайықтасың. Ой, өлдім. Ой, басса, ені басса. Семит сонда да. А, бәрі келді. А, бәрі келді. Да, бәрі келді мен. Машинам жарылған жоқ, өртеніп тұра жүр. Жүрмейді бірақ. Давай, Даник, я тебе верю. Я тебе верю. Верю. Я машинам жүрмейді менің. Жарылғанда жоқ бірге. Ну, не қамы лагерсің, я лапайым. Я! Ай-яй-яй. Давай. Эй! Ана, жетті, Нұрас, қаш. Жетті ма? Қалай қашым, машинам жүрмейді ол. Ай, ема, онда... Онда қана. Нонин, алдына сіз өрісің бәрі. Так. Преследовать ететін не қайда? Аружы. Қоқшы мен, Даник. Ой, найс. Жүрді ма машин? Бәр, надо да бар мыс батады? Ақшын бәрі. Нас машинын ауысаласына? О, жарылмайт машинам. Мә. О, жарылмайт машинам. Ена, читер, но. О, өтіп өтті, яу. Оу. Ена, читер ғой ну! Айттым ғой, Нұрас читер бағын адам бен. Жарылмайт машинам, бірекен. Победа біздікі, Даник. Құры бар. Нем. Қаш! Әп, бірген. Мә. Даник, нуп. Ой, сен мұсамды нуп. Адамды атып көреші, я? Бұқта. Қайттар, түнкер. Жоқ, тұр ол, тұр ол. Әп, бәрі келді. Айырты сағансың ғой. Так, бүресі анақта, бүресі анақта. Құрай! Ананы ғарсайш! Вау, вау, Вау! Мәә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 ә
бул давай. Даникті. Easy өлтіртсатық Даникті. Я форум негізі шын ел. Подарок дейма. Бере салу деген. Бол. Подарок па? Мә. Адалка. Сәл сол қарты жүргіш, Нұрас. Сәл чуть-чуть. По центру жүрсен өзіне жақ. Ай, но не ілетіп. Абайла, абайла. Так. А, олар екеуде алдыда. Өт анаққа. Үстінде мен осы шынаны. Да, она баксана сделала. Давай, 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 давай. Баратам. Келесный Дима Ройсис, сразу давай. Ну, баксы, хапок. Давай, давай, джигур, джигур. Эй! Давай, давай, ну раз, ох там, вот нога мынывал. Мынбейді ол бұған. Қалай мынбейді? А, мынбейді. А, абайлы ано келді ано, тоқтайтын индейс келді. Джигур, джигур, алға джигур, но не өткетті. Эй! Эй! Абайлы, артқа мынып ол хорош. Қайтып ортаға мініп ал. Жүгір, жүгір, Нұрас, өт, Нұрас, өт, Нұрас, өт, Нұрас, өт, Нұрас, Нұрас, абайла! Не? Ааа, красота! Давай!
Давай, давай, давай. Екеу екі жақ, оң жақ, тадағайда ортасын мінің ау. Енді тоқта. Прайер. Жүгір Нонидің кеткеніне. Солға арты секір. Давай, давай. О. Абайла, мына жерде абайла. Өте бер, өте бер, келесіне. Нони анақта. Давай, давай, давай. О, Нони. Өте бер, смело, раз тоқтама, тоқтама. Баксадан абайла. Бакса, бірдеңе істеші, пожалуйста. Бол, бол, бол. Сен вообще тыпы болатсын, надоел нау. Достар, Нұрас вообще басқа жақта тұрды, и басқа жақтан шықты нау осы қазір. Ай, бой, бақса. Құтырып өлді ана бақса. Бақса өліп қалды өзі. Абайла, Нұрас, асықпа, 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 қазір Нони қағып кетеді сені. Сол қарты жүгір. Аға, Нони. Ондай болмайды. Ондай болмайды. Мен алмасы, РПГ-ге мен алып жүрсейш. Айбай! Жарылып кетті ол машина, тупо. Короче, достар, Даник пен Нұрас отып кетті. Енді мен команда жоқ менде, достар. Бакса сөйлемейді, ақылдасатын, план құратын ештеңе жоқ. Еще менде бак, жаңағыдай, қорғанышқа тұрмайды. Иә, видеоға семіз лайктарыңды басыңдар, достар. Келесі видеода көрсеше. Давайте, сау болыңдар. Давайте.